Ase kenyoro kia Nyabione ward area yabokera ase bunge ya North Mugirango yabori gogosira elio omwana obo koirwa ase university karengana na ngino omwana yo ase reta Helen Nyambeki nigo akoerera buna enchera akiniria abana bae batano ase mukuru asensemo ya chagayo omenyete gosira mwana yo Prudence Kirbo nigo akora ogotemo kwaye kwekirasi gikumi na kabiri ase skuru ya Kiabonyoru na konyora grade gya ba ementire ase atakire kugenda University Eldoret tariki 25 chumu tinyoyega na wikabonoiga taranyora bitoki binde byonsi ebyo aratigari ase ngencho y'umwana yiwe kugenda ase skuru ose ase university yo Polikapokara no Robotyoro ngoikagaiga ase kinyereki ga Nyabione ekyo gigotukemeye wadi ega ya Bokeira ebunge ega ya North Mugirango stokumire na amono musubati Helen Nyambeki bali amona abana baye vetu matete ase bagendrete kwichaniranga kitariki niko kigendrete kweringa mwana yobo asereta Prudent Kirbo atakire ko swase University ya Eldoret iyo arangeliwa. Then Kiabonyoru High School feel kwa ngumu, but our principal Mr. Richard Ariamba aliniacha nikasoma free kapata B+ na saif imekosekana ya kwenda campus kulengana mo na nyina igo agoteba buna gendere ko bagagukinya abana baya muno butako bunene inyorekana nga umusacho ye niganyarete ko bagagushira ubugema buwaye na kumutegera abana baiga asaba kinerio bokomwe bororo inyorekane boigonga nigo batabwatinga goikanonya nendemero mwakona betaga gusira mbe kumurekera mu ngino yo mukuru asensemo ya na abana basebi baruwa ngokora nakukoragera nakuwesiri nakukosoma kini yarike iro mwana akalire koro ku Prudence Kirubonyorire B+ lakini bona njerate yanko moira school kandi nimbwata abana bandi kuchinsa bakam timbwati asenkore matimbwati ondogonko inko yandeke barua twanda n'abana twakora twakoragera nsaiga kamune offensive igitega nansa binoro mugondo kambwata banambwate mbatano nigento korengana mo na Philip Nyauma oyoro musamaria akorera buna batemete ko musomi umwana yo ase skuru ya Kiabonyoru wika akanyore grade ge B+ asibona takire go swa ase university yo mukuru asensemo kimerongebere na isano chumo tinyoyiga na wika bono tibaranyora kende gyonsi ekyo kera mukonya tukunyara ko bwa go swa ase university yiga yarugeye dina iride skuru Kiabonyoru Abasamalino principal kamwanjara kasoma for free pago college school. The girl was very disciplined without any problem. I was shocked this morning in Agoja Gorda. Ngosa Abasamalia then Honorable Joseph Nyamoko Mujumbo ito. Honorable Janua, Honorable Governor Amos Nyaribo. All leaders from diverse quarters. Kanyumano Naira handle masomo. Yamati yabono nigo yatambiri okoboko kwaye go cyasaba Samaria baya yakugendera kubolya barayibe kinyancho chonsi bali babwato moyo buwanja kwene kibunango beka bale uburabo cyase enkiyiga ebwato butakowere elio umano yiga achikonyara kobaga go swase University ya Eldoret elio anyara kobaga konyorege somo asaerere nganigo arangeligwa kuchikonyara kobaga go somero ubwalimu ase orusege rwa science kamba bwa kitaka sana nbaka anturambo na mama nakibono nkomenya nigo nkonganya koruwe yana matinyi mwana ne to nganya nyasaye na manyete aho karansa igamba kabwaki abwana ta ku report tara 25 mutinyi yona makende ngero to bwata no go kene ngero to bankire kende byose timbu atinche kende kinda bagaine pin amoso nyomba bukende nke yono nare ko sababa aba minto baba cherusa emore ni rebo cherusa mamani egabana hamosi nyaribo yabo chanu aga kina sababa ko nyamondu serio mwana isiko na nafaa kuripoti shule 25th August na pesa imekosekana, so ngomba wasamaria wema wanisaidie ili niende shule. Ningependa kuomba
mtu yeyote yule ni mwenye ana roho safi anisaidie niende shule, nami nitashukuru sana. Naomba tu kwa roho ya huruma mnisaidie. Iginko ripoti ligeta seni kia Wanjete kia Gatembe kuruiga imeye kaunti ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara.